Meraba sayğılı teleseyirciler! Can yürekten sizni selâmlayım. ATR telekanalında Yırla sazım programması. Ve men aşıqam sizni bugünki musafirle tanıştırmaq. O, Qırım devlet müendis-pedagogika universitetiniñ üyken ocası Rustem Komurci ve aynı bu universitetniñ talebesi, yani studenti Abdullayev Alim. Hoş keldiñiz. Sağ ol. Selâm aleyküm. Rustem bey, yañı oquv yıl başlandı ve siziñ kafedrasıda belki yañılıqlar, belki deñişmeler bar. Ebet, deñişmeler bar, hayırlı deñişmeler bar. Bu yıl yañı talebelerge kirmege ya da universitetlerge talebe qabul etmege ağır olsa da, bu yıl bizler ögümizde turğan meselelerden küç olsa da, zor olsa da, şu meselelerniñ tübünden çıqtıq. Bu yıl bilgeniñizge kibi, bu demografik vaziyet esasında talebelerniñ sayısı az olacaq edi, em oldı universitetlerge. Lâkin mına Qırım boyunca alğanda bizim universitet, bizim qabul etüv komissiyanıñ işinen, areketçan işinen binaen bayağı student qabul etti. Bizim universitet, em men bilgenime köre, TNU da, Tavriya universiteti de ögünde turğan meselelernen tübünden yahşı çıqtı. Kafedramızğa toqunsaq, kafedramıznıñ işi bu yıl, nasıl aytayım, hayırnen başladı. Birincisi, şu aytqanım kibi, talebelerni kerek kölemde biz aldıq, kerek sayıda qabul ettik. Ekincide, mına, meselâ, instrumental bölügi içün bu yıl, hayırlı senede, bizler bu yıl proyekt qorçaladıq. TİKA teşkilâtınen beraber bir proyektniñ üzerinde çalıştıq ve şu proyekt boyunca kafedramıznıñ bölüginde olğan, çalışıp turğan orkestr içün bayağı aletler alındı ve bu, ebette, bu alğa talebeler de quvandı, çünki yahşı keyfiyetli instrumentlerde çalacaqlar. Men de quvandım, orkestrniñ sesi, davuşı daa mükemmelce çıqar dep işanam. Endi devamlı, devamda kelecekte çıqışlarımız körsetir bunı. Bilgenime köre, bir qaç yıl universitetiñizde Rus halq çalğı aletler orkestri çalışa ve bir qaç sene soñra endi meydanğa yañı bir kollektiv, icadiy kollektiv keldi, yani qırımtatar çalğı aletleriniñ orkestrası. Bu aqqında bir qaç söz aytsañız yahşı olur edi. Zaman ketkite zaman bizler kafedrada çalışaraq Cemiyetimizde olğan vaziyetni, olğan fikirlerni ögrenemiz ve bizlerge de kelip aytqan ziyalılarımız bar edi, ocalarımız ve bu kafedra açıldı medeniyetimizni tiklemege, medeniyetimizni inkişaf etmege, niçündir böyle alet, milliy aletlerimizden orkestr, ansambller yoq, dep şu fikirlerni ögrenip, em de ögümizde turğan vaziyetlerni, meselelerni ögrenip, elbette, añlap, bizler böyle orkestrni kafedrada teşkil etmege qararğa keldik. Şimdi bu orkestrde başlağanda, ebet, az sayıdan başladıq, şimdi bu orkestrde endi 20 talebe çala. Lâkin bu talebeler em şu orkestrde çalalar, em Qırımtatar orkestrinde. Aytmaq isteyim, Qırımda öyle medeniyet saasında, muzıka medeniyetiniñ saasında öyle vaziyet ki, bu başqa milletlerniñ aletleri yavaş-yavaş mında azlaşa, mekteplerde talebeler olmay. Men em talebelerimizge, em de kafedrada çalışqan ocalarımızğa ayta edim, em aytam, deyim, bu vaziyetten faydalanmaq kerek. Boşağan rafnı toldurmaq kerek. Pek doğru. Şu rafta boşağan kitaplarnıñ yerine özüñizniñ kitaplarıñıznı qoymaq kerek. Şimdi aletler keldi Türkiyeden, sağ olsun TİKA yardım etti. Men, bu añdan lafıñıznı böleyim, bu fırsattan faydalanıp, elbette, TİKAnıñ teşkilâtlarına çoq teşekkür aytmaq isteyim. Soñ, mına, siz de qol tuttıñız, Cemil bey, sağ oluñız bu proyektke. Ve bu proyektni teşkil etkende, proyektni yazğanda belli ocamız Nariman Abdulvap, soñ Lenara Kuma maña tercime etmege ya da tizmege yardım ettiler bu proyektni. Sağ olsunlar, qol tuttılar. Dilâver Osman, Yıldız mecmuanıñ baş redaktorı, o da bir ğayeviy bir, o insan maña er vaqıt ğayeviy bir küç bere. Onıñ yardımınen bu proyekt. Rustem bey, şimdi kitaplarnı, metodların kerek, ebet, almağa. Çoq yazıq ki, siz de onı pek yahşı bilesiz, bir şey basılmadı mında, bu qırımtatar muzıka çalğı aletlerinen bağlı. Çoq yazıq ki, öyle kitaplar yoq. Mecbur olamız Türkiyeden ketirmeye. Ondan da ğayrı, belki, siz tüşünesizmi, belki, ocalarnı da kerek davet etmeye. Misal içün, filologiya fakultetinde bir qaç tane türk oca devamlı çalışa. Rotatsiya anda ola. Misal içün, bir senemi, eki senemi, üç senemi çalışalar, soñra yañı ocalar kele. Öyle muhtac varmı? Biz muhtacmız öyle mütehassıslarğa. Doğru aytasız, siz müim bir meseleni, müim bir meselege toqundıñız bu yerde. Bu orkestrde çalğan balalar, samouçka degen söz bar, samouçka esasında bizler ögrenemiz, bilgenimizge köre keliştiremiz, çalamız. Lâkin olarnıñ bilgilerini terenleştirmesi içün, orkestrniñ icra ustalığını yükseltmesi içün, ebette, mütehassıslar kerek. Bu aqqında bizler tüşüne edik. Bu aqqında em de muzakereler etkende böyle bir bizge aytqan ediler, Türkiyeden kelgen ocalarımız aytqan ediler, Mına, filologlar, olar programma boyunca bar eken, programmağa kirsetilgenler mında ketirip çalışma, lâkin medeniyet esasında çalışqan mütehassıslar, olar programmada közde tutulmağan. Maña öyle aytqan ediler. Ne kerek yapma? Çünki bir problema, bir mesele bar, onı elbette çezmek kerek. Çezmek kerek. Men bu problemanı çezmesi içün mende böyle fikir bar. Bizde sazlarnı samouçka olsa da, belli bir derecede ögrengen balalarımız bar, çalğan balalarımız bar. Şu balalarnı seçip alıp, mına bizde spetsialist diplomını alğan soñ, anda Türkiyege belli bir konservatoriyağa yollamağa, olsun Tolusınen beş yıl degil, degil de, çünki olarda endi aliy yarlıq farq nesi diplomı bar, aliy oquv yurtun bitirgen diplomları. Olarğa men bellesem, tek bu aletnen oğraşmaq içün ve metodlarnen oğraşmaq içün bir buçuq yıl, eki yıl yeter, men dep öyle sayam. Şu bir buçuq yıl, eki yılge, yılğa olarnı anda yollap, Eki yıldan, bir buçuq yıldan bizde özümizniñ mütehassıslarımız olar dep tüşünem. Eger bu yol, bu yol küç dep saysaq ya da bu yolnı amelge keçirmege küç dep saysaq, daa bir yol bar, ebet, añlaşuvlar tizmege, bizim universitetimiz rektor, prorektorler, andaki konservatoriyalardan bir añlaşuvlar tizilse, andan bir qaç müddetke mında oca kelse, bizde mında mütehassıs terbiyelep meydanğa ketirse, aytsa, mına, bu bala pişti, bu mütehassıs. Şu balanı biz qaldıra biler edik kafedrada çalışmağa. Ali, misal içün, sen keter ediñmi Türkiyege ögrenmeye? Kerek olsa, ne içün ketmeyim? Keterim. Ketesiñ. Alim, qolaymı, yengilmi oqumaq? Nasıl aytayım, oqumaq yengil degil de, qolay da degil. Nasıl, Er vaqıt Qıyın demek. E, qıyın degil, demek. Bilgi almaq ise aslında yengil şey degil. E, nasıl oqusañ yahşı, episi bir vaqıt ne yapsañ, olay episi yahşı. Ne tüşünesiñ, ileride ne yapacañ? Misal içün, eki yıldanmı bitirecek Alim? Allah qısmet etse. Allah qısmet etse, universitet bitirgen soñ ne yapacañ? Nasıl yolunı seçeceñ? Allah qısmet etse, baqarıq, bizim halqımız, bizim yırlamız, episin köterecem, nasıl aytayım. İnkişaf etmege tırışacam. E, inkişaf etmege tırışacam, ebette. Misal içün, universitet bu endi ekinci, belki de üçünci basamaq. Lâkin çoq yazıq ki, bizde milliy sanat, yani muzıka mektebimiz ale daa yoq. Onı doğru er teleyayında tırışamız onı aytmaq. Aytmağa tırışamız. Lâkin ale daa bu mesele neçündir, men bilmeyim, çezilmey. Menim içün ve çoq çalğıcılar içün, çoq muzıkantlar içün o büyükten büyük bir sual. Baqıñ şimdi, milliy mekteplerimiz bar, lâkin o qadar zengin asabalığımız, muzıka asabalığımız bar. Doğru. Ve o da inkişaf etecekti. Mütehassıslar yoq, çoq yazıq ki. Allağa şükür, endi universitetke çalğı aletler alındı. İnşallah, siziñ mezunlarıñız, inşallah, ileride tırışalar, tırışacaqlar bu mekteplerni açmağa. Daa tünevin, tünevin eki talebemizden laf oldı. Eki student qızlarımız kemançe çala, olar bizde orkestrde. Kirdiler maña odama, laf ettik. Olarda niyetinde bar, universitetimizni bitirgen soñ, bir de bir mektepke kirip, sınıf açmağa. Belli ki, olar samouçka esasında ögrendiler kemançeni, olar bugün endi isteyler ders bermege kemançede. Quvançlı vaziyet. Lâkin biz bilerek, olar metodlarnı terenden ögrenmediler, terenden yaqınlaşmadılar bu problemlerge, nasıl seviyede olar? Eger bizler, yoq, o metodqa toqunmadı, mütehassısta oqumadı, özü mütehassıs degil, dep, bu qızlarnı cibermesek şu işke, biz toqtatacamız özümizni. Men, menimce, nasıl seviyede bu qızlar bilecek öz kemançesini, aletni, başlasınlar. Bir şeyden başlamaq kerek. Alim, saña daa bir sualim bar. Orkestr dışında da, belki, nasıl şekilde da çalışma mümkün? Belki universitetiñizde trio, kvartet, kvintetler bar? Nu, bizde bar Tañ yıldızı ansambli, soñ Selsebil. Bizim tatar halqımız ansambli bar. Rustem bey, bir qaç tane kitap körem. Bu kitaplar aqqında aytsañız yahşı olur edi. Bu universitetniñ işlemeleri, añlağanıma köre. Universitetniñ em kafedramıznıñ işlemeleri. Bu çantama sığğanını men ketirdim, bu bütünley degil. Ve mında körgeniñiz kibi, mına, Uçenıye zapiski Krımskogo injenerno-pedagogiçeskogo universiteta, yani konferentsiyalarnıñ, ilmiy, ameliy konferentsiyalarnıñ programmasını men ketirdim. Bizim kafedramızda çalışqan Merziye Halitova bestekârımız özüniñ cıyıntıqını çıqardı. Piano içün. Piano içün. Mında da bularnen faydalana bizim talebelerimiz, çünki bu eserlerde bizim milliy duyğumız bar. Akademik yönelişinde bizim muzıkamıznen tanış olalar. Meraqlı bir iş çıqqan edi, bir qaç yıl evelsi, mına, 2003 senesi, Gülşen Mambetova degen nazariyatçımız bar, öyle bir eksperiment şeklinde bizim milliy folklor mevzularımızğa fuga degen janr yarattı. Eksperiment esasında çıqqan edi böyle cıyıntıq. Ve daa bir kitapnı men körem, bu Ale daa Özbekistanda yaşağan Refat İbadlayevniñ kitabı cıyıntığı ğaliba. Doğru aytasıñız. Bizim elimizge Refat İbadlayevniñ elyazımları tüşken edi. Refat ağa akkordeon ve bayan içün halq muzıkamıznı işletip, ya da halq muzıkasınıñ esasında yañı eserler yaratıp, muzıka yaza. Ve onıñ elyazımları tüşken edi. Bizge böyle bir teklif tüşken edi, siz oca olaraq bu elyazuvlarnı bir tertipke ketirip, bir redaktsiyasını etip, bir cıyıntıq çıqarıp olursıñızmı dep. Biz meraqnen bu işke yañlaştıq ve mına Osman Osmanov Dlâver, Mambetov Servet ağa ve men üçümiz böyle bir cıyıntıq yarattıq. Pek güzel. Bugünki kontsertimizde ne yañğıracaq? Elbette, programmamızğa bizim metrimiz İlyas Bahşışnıñ eserini kirsettik, Pesni moey Rodiny. Siz bilesiñiz, öyle bir süitası bar. E, bilem, o mahsus simfonik orkestr içün yazıldı, lâkin şimdi çevirdiñiz halq orkestrine, ebet, pek pek yahşı. Soñ Elvira Emirniñ romansı, Riza Fazılnıñ sözlerine bir romans yaratıldı, Bir körgende. Bu romansnıñ da tarihı meraqlı oldı. Riza ağanıñ yubileyine, Riza ağanıñ yubileyine Acele bir eser azırlamaq kerek edi. Elvira hanım endi vaqıt azlaşqanından menden tevsiye soray icracılarnı tapmağa. Men de ayttım, ber, men. Aranjirovkasını etip baqayıq, bizim orkestrimiz ilk sefer çalsın dep. Ana, ilk sefer bizim orkestr çalğan edi, bestekâr begendi. Baqayıq, devamı nasıl olacaq. Soñ meraqlı bir eser kirsettik. Rustem Rahmatulin. Qazan tatarı olsa kerek. Qazan tatarı, e, doğru aytasıñız. Yaş, internette malümat qıdırdım, men belesem, o bayancı. Em bestekârlıqnen oğraşa. Fantaziya na temu krımstatarskih narodnıh pesen degen fantaziya elime tüşti. Şu fantaziyanı bu orkestrge çevirdik. Lâkin meraqlı bir şey bar, biz o orkestrde çalıp başlağan soñ bu fantaziyanı, anda moldovan, moldovan mevzuları çıqtı. Bu nasıl ya ola eken, bu qırımtatar mevzularğa olıp da içinde moldovan eseriniñ mevzuları da bar, halq moldovan. Soñ tüşünip baqtım, bu belkimdir böyle olğandır. Şimdi bizim yaş çalğıcılarımız qırımtatar toylarımızda çeşit memleket, çeşit milletlerniñ avalarını çalalar. Belkim de bu yaş bulunğandır qırımtatar toyunda, eşitkendir, eşitkendir, bu marş, marş tarzında çalına toylarımızda. Eşitkendir, ay bu qırımtatar avasıdır dep, begenip o mevzunı alıp fantaziyasına kirsetti. Men bilesem bu bir signaldır. Signal bizim çalğıcılarımızğa, bizim medeniyetimizni, medeniyetimizde çalışan adamlarğa. Baqıñız, moldovan eserini qırımtatar eseri dep çetteki adamlar Sayıldı. Sayıldı, e. Bu acınıqlı şey. Acınıqlı şey. Soñra, mına, Enver Yagyayev işletken bir eser, Armeniyada belli bir halq mevzuğa eser bar, Artsah. Degen Karabahqa yaqın, anda çoq çalına bu Artsah. Enver begendi bu mevzunı, Rustem oca, mümkünmi orkestrimiz içün işletip baqayım, dedi. Ebette razılıq berdim. Bugünki künde bu Artsah talebeler de begenip çalalar, em de yañı bir mevzuçıq olıp qaldı bizim, izüminka olıp qaldı orkestrimizde. Bugün Artsah halq, ermeni halq muzıkasını eşitersiñiz. Soñ, elbette, Gürcistannıñ muzıkası bizge epimizge belli, özüniñ temperamentinen ve ilâhre. Bizler belli bestekâr Nikolay Narimanidzenıñ eserini, Davluri adında eserini bizim orkestrge çevirdik, onı da icra etemiz. Sizler, inşallah, körersiñiz, eşitersiñiz. Em de soñunda, programmamıznıñ soñunda men özüm eki halq mevzuna, haytarma mevzularına bir kontsert-pyesa yarattım orkestr içün. Orkestr memnünliknen çala bu eserini. Mına, bugün programmamızda eşite bilersiñiz, Haytarma adında eserni. Çoq yazıq ki, yayınımız yavaş-yavaş soñuna yetti. Eñ birinciden, ebet, sizge muvafaqiyetler tileyim. Sağ oluñız. Ve ileride siziñ orkestriñiz inkişaf etsin ve repertuarıñızğa çoq-çoq qırımtatar avaları kirsin. Qıymetli dostlar, eminim ki, daa bir aftadan kene de körüşecemiz ve şimdi sizlerni kontsertke davet etemiz. Sanada Qırım müendis-pedagog universitetiniñ orkestri.